Ici, les orages sont violents mais ne durent pas. En moyenne, 2,5 litres de pluie tombent chaque année sur le sol fertile de la forêt amazonienne, soit 3 fois plus qu'en France. En Amazonie, l'eau nourrit, lave, rafraîchit, embellit, danse sur un monde luxuriant. Animaux, végétaux et les quelques hommes qui vivent au cœur de ce monde savent profondément que ce cadeau du ciel leur offre la vie. L'Amazone prend sa source au Pérou, dans un des sommets de la cordillère andine, le Nevado Mismi. Le plus grand fleuve du monde dévale les montagnes pour atterrir dans une plaine immense et coulera lentement pendant plus de 6000 km jusqu'à l'Atlantique. Sur son chemin, l'Amazone reçoit plus de 500 affluents, dont 20 puissants fleuves, longs de plus de 1500 km. Le Rio Negro, sur la rive gauche, est aussi gros que le Congo. Le Rio Xingu, aussi abondant que le Gange. Tout ce réseau d'eau, grand et petit, forment un dédale de chemins navigables, de la pirogue à la péniche, inextricable. Une sorte de gigantesque labyrinthe, connu seulement des habitants de la forêt. L'eau est présente partout, sur terre, sous terre, dans l'air, au cœur des arbres, au bout des feuilles. Les animaux, les plantes et les hommes qui vivent au milieu de cette immense forêt y ont accès en permanence. Comme la famille de Danilo. Avec sa femme Naïra et ses 2 enfants, ces caboclos, moitié indiens, moitié portugais, vivent dans une petite maison au bord du rio Japura, à 500 km de la frontière colombienne. Ils sont nombreux, comme cette famille, à vivre en quasi-autarcie dans une nature qu'ils respectent, parce qu'elle leur donne tout ce dont ils ont besoin. Ils s'inscrivent, sans le savoir vraiment, dans une démarche de développement durable. Ils ne détruisent pas, ils prélèvent.